This time around letter yake ndi Q for Kwachema inde Q kuyimira kutino Kwachema. Baba malonderatu akulira uku kubangula kunoti chonde napapata chimwendo bandayo mutulutseni mundendemo chonde mutulutseni munthu yoti akuzunzika mmenemo. Izi ziru zingathe kubweretsa zisokonezo m'dziko muno. Mutulutseni munthuyo chifukwa kusungidwa mosatsata malamulo. Ayi tipange zonotinoti fotokoze bwinobwino nkhani imeneyi kunena kutitu Baba Stephen Malondera, director wa Chinyamata ku chipani cha Malawi Congress Party komanso yemwe ndi MP, wabweratu kudzalemba pa tsamba lake la mchezo nkhani zokhudzana kumangidwa kwa achimwendo banda. Akatonde koyamba mkulu ameneyu kubwera kudzayankhulako pa nkhani imeneyi nde wanabweradi pa tsamba lake la mchezo la Facebook ndipo walembapo tuzi maparagrafu kaya mathamangira kaya 11 kaya ndi 12 kaya koma chomwe tipange tingowerenga nde kuti paragraph number 2 kuzawerenga paragraph number 5 ndi kuzawerenganso ndi kuti paragraph number 9 mmene momwe muli ndithu ma points ta serious kwambiri. Okay, paragraph number 2 yo akuti it has now been 27 days since the arrest of the Malawi Congress Party Secretary General Honorable Richard Chimwendo MP, who was taken into custody on 12 December on an allegation of attempted murder. In fact, anakazipereka yekha upon hearing that the police was looking for him. Nearly a month later, no formal charge has been laid before any competent court. This is not a matter of political opinion but a matter of record. Hakuna tino tsopano panopa akwana masiku 27 ndekuzino mulembe wankulu chipani cha Malawi Congress Party Richard Chimwendo Banda MP so amenewo atamangidwa ndithu pa 12 December ndipo akuti anamanga mulandu onena kuti iwowa amafuna akaphe munthu. In fact ndizoti anaita kukazipereka okha sizoti anazita kapena kukanyamula ku nyumba kwawo, anakazipereka okha atangumva zono tino polisi kwa sakasaka. Now awapande zono tino tsopano tikuyandikira kuti timalize ono mwezi wa mtunthu ndithu munthu uyu sanapangidwe charged formally kubwerapo nde kuti no maje macharge ake milandu sanauzidwe bwinobwino pa court lovomerezeka. Izi ziru sizoti ndi mbali imodzi yongo yankhula kapena kuti no maganizo anga zandale chani. Izi zili mu record lomwe tati mukapita mukafufuze mu record mukazipeza kuno tino zili moteromo. Let's jump tipite pa paragraph number 5 ipo akuti detention without charge, without trial and without timely judicial determination is not only unjust, it is completely illegal. It violates the tenets of the mighty constitution. It offends every principle of natural justice. This sets a dangerous precedent that tomorrow could be used against any Malawian, regardless of political, religious affiliation or ethnic grouping. Akwanena kuti kumusungaro munthu mochitokosi opanda kumutchaja bwinobwino kuti mlandu wake ndotani kapena kumugamula, kupanda kapena kukamva mlandu wake pa court kuti zikuyenda motani, opanda kapena kuti kugwiritsa ntchito nthawi zimene zikhalire za ku court kumene zimene zikhalira. Izizi ndizonena kuti sizoti nde kuti ndikusatsata chilungamo kokha kumene kuku, ndizonena kuti kumene kusonde kuti kupanga zinthu za illegal zosavomerezeka. Izizi zimangotanthauza zonena kuti tikuphwanya nde kuti malamulo a constitution yathu yamphamvu kwambiri kuyiphwanya mene imayikira malamulo ake pa nkhani ngati zimene zizi. Ndizonena kuti zimakhala nde kuti noti kukhasula mfundo zonse za chilungamo chomwe chimabwera mwanachero mwachilengedwe choncho. Izi ziru ndizonena kuti zikuyikano tsopano zinthu zoyipa kwambiri kutsogolo kuno kunena kuti mawa zipeze kuti zomwezi achitira amalawi ena osanena kuti no uyuyu kapena ndi wandale kapena nde kuti ndi wachipembedzo chanji kaya ndi wagulu lanji, zapeze kuti bawa amalawi enanso omwe mwina sandale milandu yawo zizakhala zikuyenda motere. Apa ndeti ngopangapo pozi kuna kuti no mukuona ngati kodi amalawi ena sizimachitikira zimenezi zakhala zowachitikira kwa amalawi ambiri amene nde kuti amakhala majengo ndendo kokoko ziko zono kuti milandu yawo zosadziwika bwinobwino pa remand zaka mukamba sojani. Fajonena kuti ndi Chimwendo Banda nde basi no muziyankhula choncho
Amalawi akuvutika mundende koma osalakwa no charge no chani mmesa chimwendo banda isanaonekerako pa court ena oti sanaonekeke pa court nkoma atigaza bwinobwino chakusogolo kuti thamangeso tifike pa paragraph number 9 pamenepo akunena kuti at the same time, I urge MCP youth and all Malawians to remain peaceful and disciplined. Do not be provoked into actions that may harm our country. Our strength must remain moral, lawful, and principled. But let it be very clear. Peace must never be mistaken for weakness, and patience must never be abused. Akunena kuti mwanthawi yomwe ito ndikufuna ndauze achinyamata aku Malawi Congress Party kunena kuti akhalebe amtendere komanso akhale ndi discipline kuti asapezeke zono kupsya mtima kapena kudandaula komwe kulipo mpaka natu kukapezeka kuti kwamba kubwerano kumasanduka ma action amene angathe kuononga dziko lathuli. Mphamvu zathu zikhale ndi kuti mukuchita zinthu zolongosoka za moral ndekuti zinthu zotsata malamulo komanso za ndondomeko zabwino ma principle abwino. Ndikomano tikufuna kunena pano tsopano uthenga wokuti umveke bwinobwino ono kunena kuti kukhala ndekuti ifeyo kuti ndifa mtendere musaone ngati kunena kuti ndekuti ndifofoka pamene tasankha kuti tikhala mtendere sizoti ndife ndekuti ofoka, we are not weak, komanso ndekuti amene tasankha kudekha musatengeno kunena kuti basi ichi ndechida chono muyambeno kumatilanga abuse chani menepo nde mukuyenera kudziwiratu kuti chimene ndi chisankho tungofuna kutsata malamulo. Chabwino alemba zambiri koma amalemba mukapasite ngati director wa achinyamata ku chipani cha Malawi Congress Party. Nawo ma paragraph anali pambiri almost 11 ngati 12 koma tangopanga pike ma paragraph atatu katengo fotokozako ma paragraph mwina mwakwena kuti yeyo wakhala kusinkhasinkha zimenezi kuti apano ndi chilungamo sichikuyenda bwino. Komanso ndizonena kuti belo inalembedwa koma judge anapeza kuti apereka chigamulo pa belo cha belo pa email koma osapereka mpaka napano ndithu zooneka kuti zina zake zikuchitika ndithu pamene papa. Ndipo iye akuona kuti wakhalatu mawiko osewa ndekuti akulimbana ndi achinyamata Malawi Congress Party omwe akhala kubwera mfuna tipange bwanji fende zoti nyasa tufuna tipange ma action bwanji iye koma iye ayitadikani kede ekhani bwino kuwakhazikitsa mitima basi zomwe ngakhalenso kwa iye zikumupweteka zimene zizi kuti kodi akhazikitsa mtima kwa nthawi yotalika bwanji zambirimbiri zina ndi zimenezo angokamba zoti mwina tizifunsa pano kunena kuti kodi apapa chomwe chikuchitika ndi chani. Kodi apapa ndikuti pali chilungamo apa ngati Amalawi tikuyenera tizifunsa kuti lamulo kodi likupezeka kuti lamulo likuthyoledwa kumapangidwa bend kuti mwina mwake lilange ena ake kungofuna kuwalanga chani ndi iyeyo ngati ikulu achinyamata ku chipani chimenechi akuona kuti tsopano akudzudzula zimenezi kwa mtima bii ndipo akupempha zonena kuti akukhoti apange zolongosoka kuti mkulu ameneyi atuluke chilungamo chizooneka ku Malawi kunoku ufulu zooneka osati nopezeka kuti tikupera naso ufulu ngati mmene zikuchitikira. Maparagrafu ena ndi zomwe tafotokoza kale zija kumangofotokozabe kunena kuti pa zonse ziru tipangepo piki tifundo tingapo. Yoyamba ndionena kuti akuti iyayi chilungamo sichikuoneka izi zinde kuti zili kuthekera kuona kuti chilungamo izi zomwe ziwachitika chimwendo banda zipeze kuti tambano mazigwisa ntchito kusogolo kuno kumapangira Amalawi ena osalakwa chani azikumana ndi zimene zizi osapesedwa pa khoti koma kumasungidwa mundende. Tifuna kunena kuti alipo Amalawi ochuka kwambiri omwe ali mundende koma khoti sanapondeko zoti milandu yawonso sizidziwika kuti zono zoti adzatulukanso kayandiliti sizimadziwika achimwendo bandawo ngati mukutenga kesi yakuti ndi yachoncho iwo soyamba yayi. Maona the second thing ifari kamba zono kuti iwo abweratu ndikuzadandaula apa kuchoka Malawi Congress Party. Anyamata ku Malawi Congress Party ankanyamazi kwanze kupita ukasokoneza kukhapa chani sankabwera uzayankhulako ngati mtsogoleri wa achinyamata sizimaonekapo. Okay fine izo nzambuya akukamba zonena kuti anyamatawa ndizoti akulira ndekuti kwa iyeyo ndeno kulira kumene kwasone ngati kuti iye akwanisa kuapanga hodi kwa nthawi yayitali kapena ndekuti kudekha kwawoko ndekuti ndikupusa chani
akhoza kupanga ndekuti ma action angosankha kutsatira malamulo aiso kumeneko nde kulakwisa kumenekoko. Ngati anyamata apite ndi kukaphwanya zinthu zina zake ndekuti ndi zomwe ziti zingovinavina tikupaseni ma update akukhotha anyamata anaphwanya kwakuti atapidwa ndi polisi maioneti panopa tisiye ndekuti no akukhotha agwire ntchito yawo mene anakambira uja oyankhulira makhoti asiyena akulilongwe khoti agwire ntchito yawo. Of course democracy tipasofulo tingayankhule mete ngayankhule mfine tiyankhule mete ngayankhule maufuloti nawo koma at the end of the day muona kuti tikayankhula zitengerabe ndithu zondi mvula kayaso ali kuti kaya bwana amene wasituziwa kuti zikuyenda mota zitengerabe muno wake kuti akhalepa ndikupeka chigamulo ndengalali lede apereka ngati sali lede sapereka ifeyo tukhulupira zonena kuti iyeyu zondi mvula akuziwa zonena kuti achimwendo banda akusungidwa without formally charged and akuziwa ndete ngamane kuti no judge wanthunthu akakhala osadziwa malamulo obviously ndekuti pakali pali ka provision kenayi kamene kamamuloleza kuti iye ujayi akasungidwe munthu ku ndende kujaku remand go and search tikasearch ndithu kuti remand yo kuti amatanthauza chani malamulo athu chimwendo banda akusungidwa pa remand osati no opanda ndekuti kutsata malamulo akutsatira ndekuti lamulo limene limakapanga branch nkukapeka ka provision ka remand fans makhala pa remand to 4 years zaka anthu ali pa remand tikati zakatu mukamba za mwezi umodzi masiku 27 ayi mene moto ndi mene zikuyendera. Inu mukuona bwanji magayi zambiri nde tazifotokoza mmene momo inotiuzeni maganizo anu mu comment section over zimene ayankhula ababa Steven Malondera mauliza maganizo amene osaso kulemekeza maganizo anzathu akuti